Sejt sest treeningu päev. Mis saama hakkab? No teeme siin natuke kiirendusi, siis teeme teivast. Proovime nüüd käed ilusti paika saada. Ja vaatame, mis elu toob. Või? Ma natuke väsin ja kinni, aga võtta saab sauna. Selle nimel elame. Iige. Ja kõik meie poolt võtame. Ja meie ebaene sõdur räägib. Ma proovin täna terve päev kõndida. On nagu see on ka, eesmärk saab olema. Olgari ütle midagi. No, mis sa räägid? Paameriga tunni tegema. Jah. Kus asja ütleme? Jah. Mis sa teed täna treenis? Teivast. Mis sa korda saata tahad? Ma ei tea, et teeba tahaks normaalist painesse saada. Mõistlik. Siis kui teevast painesse lähed, siis sa hüpatakse kõrgemale või? Ma natuke ikka. Õige. Mina ei saa midagi täna öelda, sellepärast, et... Pea laiale otsest. Kaks päeva on öeldud, et ei oska teivast hüpata ja eile ei saa. Näe. Täna öeldakse jälle, et ei oska teivast. Ei tea, kas viitsib pidama hüpata ja selles suhtes, et... Ma ei tea. Võibolla peaks jooma hakkama. Peaks hakkama jooma. Aga mida jooma, see on saladus. Kohe. Tomorrow we have 3-8 from 6. I have done 4-10 from 6. Yeah. One time. Maybe take like 4-30. Something like this.
front. Your attention will be on your hands, leg, self. Come in it, there's no problem. More attention to plan. Attention on your plant. Yeah.